I bas gelar Dibata Bapa si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Jesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kam erdame ras temanndu manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ngaloi Jesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise si reh ndahi Aku lanai ia melehe. Ise tek man bangKu lanai ia muas." Johanes 6 ayat 35. Tupung kita tedis denga sipuji ka Tuhan, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374. Mari ras kita ertoto kerna masa-masa pandemi COVID-19. O Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu i bas wari enda, sebab lias ras keleng ateNdu enggo nemani kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. I jenda Tuhan, kami kerina lit i bas sehat mejuah-juah i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. E maka ngarap kami bas paksa enda, Tuhan, tetap kami ijaga kawaliNdu. I bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, tek kami, Tuhan Yesus, Kam katawari pe si jadi teman kami. Kam si ngajari kami gelah erbeluhna kami guna njagai diri kami, njagai lingkungen kami, gelah i bas masa-masa COVID-19 enda pe kami terbebas arah erbage-bage sakit pinakit korona enda. Bapa si melias, ertoto pe kami, nandangi kerina kekelengen kami, teman kami, kade-kade kami, I ja pe kena ringan si genduari enda, Tuhan, sangana nderpa sakit pinakit si bagenda rupana. Kam, Tuhan, si erkeleng ate man bana. Kam, Tuhan, si nampati ia. Sehat mejuah-juah ia terbebas arah sakit pinakit enda. Janah yakin pe kami, Tuhan, Kam tetap si mereken kegeluhen si mehuli nandangi kekelengen kami. Bage pe kami kerina, Tuhan, i bas erbage-bage situasi kami si lit i bas erbage-bage kebiaren erkite-kiteken pandemi COVID-19 enda. I jenda pe ertoto kami, Tuhan, peteguhindu kerina kiniteken kami. Berekenndu man kami gegeh ras kengasupen. Bage pe Bapa, erpentarna kami, guna mbabai diri kami tetap, Tuhan, banci njaga stamina bage pe kesehaten kami pribadi lepas pribadi. Bujur Tuhan, i bas kerina situasi enda yakin pe kami maka Tuhan si mereken jalan keluar, Tuhan si nampati kerina para medis, dokter, gelah tuhu-tuhu Bapa vaksin si enggo ibereken genduari enda pe banci igejapken alu mehuli ku tengah-tengah pribadi lepas pribadi. Tuhan, bujur Bapa, i bas kerina sura-suraNdu nandangi kegeluhen kami. Iendesken kami geluh kami bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen Tuhan, rende ka kita i bas kitab Ende-endenta nomor 391. Anem dosangku megelat megara, isalihkenndu mejadi bentar, akap erbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu simpar. Tendingku ersurak janah nembah, kupateken mepedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Ukur pinter ras bujur nge pindondu, pusuh si getem ngena atendu, demi pusuhku alu liasndu, gelah kupembarken nin katandu. Tendingku ersurak janah nembah, kupateken mepedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. E maka seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, enda ibuat i bas kitab 1 Korinti 9 ayat 16 seh ayat 23. Kuogeken man banta kerina 1 Korinti 9 ayat 16 seh ayat 23. Bagenda Kata Dibata. Situhuna labo lit hakku ermegah i bas meritaken Berita Si Meriah e, sabap terpaksa kap aku, janah cilaka kal aku adi la kin kuberitaken Berita Si Meriah e. Adi aku jine min ndai milih dahin e, banci nge aku ngarapken upah. Tapi adi dahin meritaken Berita Si Meriah e sada kearusen man bangku, janah e sada tanggung jawab si iendesken Dibata. Kai dage upahku? Upahku e me kap meritaken Berita Si Meriah alu la ngarapken upah. La kutuntut hakku i bas dahinku meritaken Berita Si Meriah e. Aku bebas nge. Aku labo budak ise pe, tapi kujadiken diringku jadi budak nandangi kerina jelma, gelah banci nterem kalak dat aku guna Kristus. Nandangi kalak Jahudi, bagi kalak Jahudi aku, guna ndatken kalak Jahudi. Bagi ia patuh man Undang-undang Musa, aku pe patuh man Undang-undang e, gelah banci ia dat aku. Aminna pe aku labo i teruh Undang-undang e. Bage me pe nandangi kalak si la lit i bas ia Undang-undang Musa, bagi ia e ka aku, gelah banci ia dat aku. Si enda labo nuduhken maka la aku i teruh Undang-undang Dibata, sebab si tuhuna aku i teruh Undang-undang Kristus. Nandangi kalak si merampek kinitekenna, bagi ia e ka aku, gelah kudat ia. Aku enggo jadi bali ras kerina kalak rikutken paksana, gelah banci deba-deba ia kuselamatken alu kerina dalan si payo. Si enda kerina kubahan guna Berita Si Meriah, gelah aku pe dat bagin subuk i bas dahin, bage pe i bas pasu-pasu Berita Si Meriah e. Seh asa i jenda kerna Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto guna sidengkehken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si melias, i bas wari Minggu enda meriah kal ukur kami, Tuhan, sebab enggo igejapken kami perkuah ateNdu engkelengi kami, tetap ikawalindu kami segedang-gedang kegeluhen kami. Kentisik enda, Tuhan, ibegiken kami ate kami kataNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, ku bas pusuh kami. Aminna pe kami genduari sangana tetap i bas rumah kami sekalak-sekalak, guna muji ras nembah Kam. Tapi labo enda erbahanca surut kiniteken kami man baNdu, Tuhan. E maka Bapa, arah kataNdu si badia enda ipelimbaruiNdu kal gegeh kami, gelah tetap kami katawari pe ngasup ngataken bujur man baNdu i bas paksa-paksa si igejapken kami. Bujur Tuhan, iendesken kami kataNdu si badia i bas sada gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Penampat kami. Amin. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan i japa pe kerina ringan, i bas paksa enda, Kata Dibata i bas Minggu Perdamen enda, ibereken sekalenda perenungen man banta si nibuat i bas kitab Jesaya 40 ayat 27 seh 31. Kuogeken man banta kerina. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut, tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu? Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diatei Dibatandu? La kin ietehndu, la kin pernah ibegindu maka Tuhan e Ia me kap Dibata si rasa lalap? Ia me si njadiken doni enda kerina, la pernah Ia latih tah kote. Ia la ise pe metehsa kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih iberena gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih medungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruina gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la akapna latih. Seh i jenda kerna bahan perenungenta i bas Minggu Perdamen enda. Senina ras turang, perpulungen Tuhan i ja pe kam kerina ringan, uga beritandu i bas wari Minggu enda? Ngarap kami maka kam kerina lit i bas sehat ras mejuah-juah. Senina ras turang, adi ngerana kita kerna dame, tentu tergejap bas pusuhta maka kedamen enda labo ise pe si berekenca, tapi dame e rehna arah Dibata nari. E maka sekalenda adi ngerana kita kerna dame, ngerana kita kerna kitab Jesaya, maka sieteh i bas kita ndalani kegeluhenta. Siidah maka Jesaya pe ras perbebenna mena-mena bali ras kegeluhenta i bas paksa-paksa si genduari enda. Jesaya 40 enda, enda me igelari Deutero Jesaya. Janah ia nuriken kerna kecibal kegeluhen bangsa Israel si kurang lebih 40 tahun lit i bas pembuangen i Babel. Enggo banci sibayangken senina ras turang, adi masa pembuangen enda, gelarna pe adi buangen, tentu kurang enda lit gunana. Adi ia i bas masa pembuangen, tentu melala i je gejolak si terjadi. Mena-mena pusuh enda pe labo lit dame. E maka bangsa enda pe natap ia man dirina si enggo terbuang. Masa pembuangen bagi bangsa Israel sendiri, maka enda me masa-masa yang sangat dirasakan kami enda orang-orang terbuang, si la terpake. E maka padanna pe mungkin liah bage. Ise pe la lit si nampatisa. E maka i bas situasi si bagenda, bangsa Israel pe enggo ngejapken maun-maun Dibata enda pe lanai banci jadi teman. Dibata enda pe lanai bo lit nampati. Dibata e pe mungkin enggo ndauh arah bangsa enda. E maka ia sendiri enggo mekuah atena nandangi dirina. Bangsa Israel enggo mulai kasian terhadap diri sendiri, janah tetap ka nge ia menutup diri nandangi Dibata. Bagenda me situasi si terjadi i bas masa-masa pembuangen enda, sangat susah, sangat sulit, ras betul-betul mencekam kehidupan e. E maka megati terjadi jungut-jungut, merawa-rawa, emosi. Mungkin la siangkan sada ras si debanna. E maka labo lit kedamen i japa pe igejapken bangsa enda. Enda me dalanna maka sekalenda reh Nabi Jesaya. Reh ia guna mpersingeti ka mulihi bangsa enda. Maka nina ndai, "La kin itehndu? La kin nge igejapkenndu? Uga maka Dibata enda nai-nai nari seh rasa lalap katawari pe, maka lit nge Dibata si ngarak-ngarak kam," nina. "Mulai kin doni enda ijadiken seh genduari, Tuhan e tetap nge enda seri," nina. Erkuasa lalap, erkeleng ate nge lalap nandangi kerina tinepana. E maka ipersingeti Jesaya pe maka Dibata enda labo terjang njadiken saja ngenca. Tapi pe nina ia erkuasa nandangi bangsa si mbaru e. Bangsa si sangana lanai ngasup ia guna ngenen kai si terjadi bas kegeluhenna. E maka nina Dibata, Dibata tetap nge enda memelihara bangsa enda. Dibata la pernah ngadi erdahin guna ngukuri si mehuli. E maka nina, iingetken kembali Jesaya. Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibata kam. Enda me si igejapken bangsa enda maka i bas kerina perbeben kiniseran i bas masa pembuangen enda, tempa-tempa memang lanai lit kalak si erbahan bujur. Tempa-tempa kai si terjadi e lanai bo lit je Dibata ikut muat bagin. Senina ras turang, e maka man kalak si enggo ipilihna nina Jesaya, tetap nge itambah-tambahina gegehna. Metehndu kin, la kin pernah ibegindu nina Jesaya, maka Tuhan e Ia me lalap rasa lalap. La kin pernah iingetndu maka Ia si njadiken doni enda. E maka labo pernah Ia ngadi kentisik pe, labo pernah Ia kote, labo pernah Ia ngelabuh. La kin pernah igejapkenndu nina Jesaya, maka pernah nge kalak si nguda pe latih dungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi adi kalak si erkiniteken nina Jesaya nandangi bangsa enda, kalak si ernalem kepak Dibata, tetap nge ipelimbarui Dibata gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, reh ganjangna, reh ganjangna, enda kerina erkiteken tetap lit gegeh si mbaru, enda rehna arah Dibata nari. E maka kiam ka pe ia, tapi la ia pernah ngelabuh. Seh ka pe ia erdalan, tapi la akapna latih. Enda nge si ipeseh Jesaya nandangi bangsa enda. E maka kerina kalak si ertima-tima nandangi keleng ate ras kuasa Dibata, labo pernah Dibata sinik nandangi ia. Enda me sada persinget si ituriken. E maka i bas pengogenta pe, i bas Rasul Paulus ngerana ndai man kalak si nggeluh i bas Berita Si Meriah, arus ia aktif meritaken Berita Si Meriah e. Ku japa pe, ku sekelewetna. Sebab nina, kalak si meritaken Berita Si Meriah la pernah ia ngarapken upah. E maka sura-surana, sura-sura Rasul Paulus kin nandangi kerina perpulungen i Korinti, maka nterem min kalak si tek man Kristus dingen iselamatken. Janah kerina kalak si meritaken Berita Si Meriah e la pernah ia ngarapken upah. E maka nina erbage strategi, erbage cara teknik si nilakoken Rasul Paulus. Adi ras kalak Jahudi nina ibahanna ia bagi kalak Jahudi. Adi ras kalak Junani nina banna ka ia bagi kalak Junani. Adi ras kalak merampek kinitekenna bage ka ban Paulus carana. Artina, gelah kerina enda ilakokenna nterem kalak reh ngendesken diri man Kristus. Enda sada teknik si nilakoken i bas masa si e. E maka nina pe ndai invokasionta sekalenda, "Aku kap roti si mereken kegeluhen, janah ise si reh ndahi Aku, lanai ia melehe. Ise si tek man bangKu, lanai ia muas." Enda me sekalenda perlu tetap sidahi Tuhan Jesus. Janah labo kita ngadi nimai bage saja, tapi terus kita ndahi Dibata alu merespon kekelengen Dibata ndai, alu makeken kerina talenta si lit i bas kita. Senina ras turang, i bas situasi si genduari, i bas jaman pandemi COVID-19 enda. Tuhu-tuhu mbelin kal kiniseran, perbeben si terjadi bas kita. Melala kal kebiaren si erbahanca lanai lit dame bas pusuhta. Maun-maun kita pe enggo bali ras bangsa Israel. Dibata e pe megati siakap lanai bo lit bas pihakta e. E maka senina ras turang, enggo me kita mulai jungut-jungut genduari. I bas situasinta, ekonominta, bage pe kai pe genduari lanai bagi ukurta. Adi biasa banci denga kita ku gereja, enda enggo terpaksa kita i rumah nari. Enda me kiniseran-kiniseran ras perbeben si mbaru si igejapken kita i bas paksa enda. Tapi ingetlah maka Dibata tetap ersikap nampati kita. Ia la pernah kem, labo pernah Ia beristirahat, janah tetap iarak-arakna kegeluhenta. E maka, lanai genduari kita perlu ngenen belinna perbebenta. Tapi lebih baik kita genduari ngenen uga kin galangna, uga kin belinna keleng ate Dibata e si enggo seh man banta. Dibata si tetap katawari pe erkeleng ate man banta, si la erngadi-ngadi, katawari pe nampati kegeluhenta. E maka, Ia ka me si mpelimbarui gegehta. E maka, marilah sibahan kai kin si ngasup kita ngukurken si mehuli kerna keleng ate Dibata. Enda nge perlu sibahan i bas situasi si genduari. Lanai bo perlu melala kita rukur kerna persoalen-persoalen, masalah-masalah, sakit hati, sakit hati si nibahan kalak man banta, ras erbage-bage situasi si erbahanca lanai kita erdame ras dirinta, bage pe lanai kita erdame ras temanta si deban e. E maka, adi ikawitken ras minggunta sekalenda, maka Jesus ersikap Ia sekalenda bengket ku Jerusalem ngalaken kiniseran guna keselamatenta. Enda me padan perkuah ate Dibata man banta. Enda me si nimaksudken Minggu Sexagesima. Enda me sekalenda ertina Jesus bengket ku bas kiniseranNa. E maka, adi Jesus pe ersikap terus Ia nampati kita, aminna pe Ia sendiri harus mengalami kiniseran si luar biasa i bas geluhna, apalagi kap kita anak-anak Dibata. Aminna pe genduari kita iterpa erbage-bage perbeben persoalen, tapi mari kita ersikap. Ersikap kita tetap guna ngenen padan perkuah ate Dibata e seh man banta. E maka nina, kalak si ncikep padan Dibata e alu nteguh, labo sinik saja padan e seh man banta, tapi si erpadan e pe tetap ia erdahin. Erdalan ia ras kiam nuriken berita keselamaten e man sekelewetta. E maka, senina ras turang, enda me perlu sibahan i bas kegeluhenta bas minggu-minggu enda. Mari sipelimbarui gegehta, ersaksi kita kerna perbahanen Dibata si mbelin. Aminna nggit Ia ngenanami kiniseran ras mate gelah kita terkelin, kita pe marilah sibereken geluhta, sibereken kerina asa ngasupta guna mpelimbarui kinitekenta, siresponlah kai kin sura-sura Dibata ku bas geluhta i bas paksa enda. Selamat wari Minggu man banta kerina, sehat mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur ikataken kami i bas kataNdu si enggo idekahken kami. Ngarap kami, Tuhan, maka Kam tetap si mereken gegeh ras kengasupen man kami, gelah tetap kataNdu enda banci jadi ciken kami guna ndalani geluh kami bas masa-masa perbeben-perbeben si inanami kami. bas Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto. Amin. Mari ras kita kerina tedis janah siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen i babo doni enda, ninta dage, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkudulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken ula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul, e maka seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Nina kata Dibata i bas Epesus 2 ayat 14, "Sebab Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e, dingen si erbanca ia tetap ermusuhen." Tupung sisehken persembahenta, mari ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehken di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda matunggu, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu pe kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, tesken bunga ncole merimna, persembahen ate ngena, bagelah akapNdu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami. Mari dage ras kita ertoto i bas toton persembahen ras doa syafaat, ertoto kita. O Tuhan Dibata, enda me persembahen kami, enggo iendesken kami man bandu. Alokenndulah Tuhan persembahen kami enda. Ertoto kami Tuhan i bas paksa enda, nandangi gereja Tuhan, GBKP Runggun Tanjung Morawa Kanan terkhusus. Tuhan si masu-masu kerina anak-anakNdu, subuk pandita, pertua, diaken, nora-nora, naras-naras, bage pe keluarga serayan Tuhan, i ja pe kerina ringan Tuhan, tetaplah sehat mejuah-juah i bas pengkawali Dibata. Bereken Tuhan tetap man bana kecukupen, keriahen ukur, dame, ras kejuah-juahen. Bage pe rikut ertoto kami nandangi kerina pengurus-pengurus PJJ, pengurus-pengurus kategorial, guru-guru sekolah minggu, bage pe Tuhan, kerina kami pelayan-pelayan Tuhan si erdahin melayani tetap i tengah-tengah gereja enda. Ertoto kami maka Tuhan Yesus Kristus tetap nemani kegeluhen kami, si mereken kesehaten, si mereken keriahen ukur ras kemalemen ate man kami. Itopang-topangNdu kerina Tuhan dahin pelayanen i tengah-tengah runggun enda. Aminna pe i bas paksa genduari enda Tuhan, kami langa banci beribadah er-PA, PJJ bagi biasana. Tapi yakin kami si enda pe kerina Tuhan lit sura-sura Dibata nandangi kami. Maka tetap kami mpepaguhi kiniteken kami sekalak-sekalak i tengah-tengah jabu-jabu kami. Tuhan si ngajari kami i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, gelah ermeriahna ukur kami muji ras nembah Kam. Ersadana ukur kami tengah jabu kami, semakin erat kami, semakin harmonis pe kegeluhen jabu-jabu kami kerina. Bage pe Bapa, ertoto kami, nandangi kerina kekelengen kami si sangana lit i bas sakit pinakit genduari enda. Bage pe si sangana lit i bas masa pemulihen i rumah. Ertoto kami terlebih-lebih kekelengen kami, Pertua Emeritus kami, B. Purba, rikut pe ras Nora Emeritus kami. Si genduari Tuhan, sangana lit i bas kurang kal kesehatenna. Mekuah ateNdu Tuhan, Kam si njamah daging kula kekelengen kami enda. Kam si mpepalem ia i bas sakit pinakitna nari. PegegehiNdu ia Tuhan. Malem atena, sehat mejuah-juah ia, ras kerina keluarga, anak-anak, kempu, i ja pe kerina ringan. Tuhanlah tetap si masu-masu. Bage pe Bapa, kerina kekelengen kami, i ja pe ringan genduari, si kurang kesehatenna, si sangana lit i bas masa perawaten, ipasu-pasu Tuhan kerina pertambarna. Kam si njamah daging kulana, Tuhan, mekuah ateNdu, Kam si masu-masu ia kerina. Bage pe Bapa, kekelengen kami si mbaru denga kerina erceda ate pe, itotoken kami tetap maka Tuhan tetap si mereken pengapul man bana, si mereken keriahen ukur, gelah malem atena i bas masa si genduari enda muji ras nembah gelarNdu saja. Bage pe Tuhan, kerina perdalanen pelayanen kami tengah runggun enda, baik secara Zoom meeting, baik secara online streaming, Tuhan pasu-pasuNdu, gelah kai gia si nibahan kami tetap enda jadi pasu-pasu nandangi perpulungen kami. Kerina perpulungen kami i ja pe kerina ringan paksa genduari enda, Tuhan, i bas erbage-bage kesibuken, pendahin, ras aktivitasna tep-tep wari, pasu-pasuNdulah Tuhan. KepkepNdu ia kerina, berekenNdu man bana Tuhan pasu-pasu, sampatiNdu ia i bas erbage-bage kesuliten si igejapkenna i bas paksa enda. Bujur Tuhan Dibata, bagenda me pertoton kami, endesken kami kerina enda i bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari dage sekali nari sipesikap persembahen kolekte ekstranta i bas minggu enda, janah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 425. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, janah rende kita sekali nari guna nutup kebaktinta enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 413. Kawali perpulungenndu, Tuhan, i bas ndalani geluh, i bas geluh susah tah pe senang, subuk ngalo tah mere. Teguh perpulungenndu, Tuhan, jagai i bas tanNdu. Babai ku bas lau malem si teneng, bas dalin kiniteken. Tuahi perpulungenndu, Tuhan, si maba pusuh dame, si nggeluh mereken pengarapen, si dembas kekelengen. Sampat perpulungenndu, Tuhan, bas jumpa pertuban. Babai ku bas lau malem si teneng, bas dalin kiniteken. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min ateNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, cidahkenlah perdamen e ku tengah-tengah doni enda. Gelah doni enda banci nggeluh i bas dame, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.